martang yang mahita. Dami ni di batana sumurung sen saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amen. Horas ma dihita saluhu na tabigima atani di batana kebibarita naudi dihita na tersurat di Matius 10 ayat 21 ayat 25. Dungi didok ma uppa mana asing tunasida tudus do raja badogi jang itu batu ni siarum nabi nuat disada halak laho mana urut tu porlakna idu sada na me sian nasaragam niboni alai dung tubu gabe ubal gadui sian nasa ikau rata pola hirahaudo jalaroro akapidong namar tonga langit marasar turating neng dungi uppa mana asing musai dihatahon tunatorop terus dohara jaun badogi jang itu itak naong nyesoman nabi nuat ni sahala inaina laho pasarhon tu itak tulu apang peima asom saluhuna dihatahon Jesus marhite sian upama tunatorop dang na bakatai ibana tunasida anggo so marhite sian upama asa jumpa na hinatahon ni panuri rangi madok huukap pe pamangan makatahon upama huru karipe nabuni sian mulani portibion ido sahana dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga pura ima sahala musafir di sada huta di ima di Tiongkok adong masada keluarga ima ina janda namanang namabelu rapdo sada yana konna nabujudo inatta jandao songoni nang yana konna ala di sada tiki adong marota muni inatta namabelu jala tamunai mangido tinggal hira-hira piga ari di bagasna dusongoni mangido pamit lau mula ma ima musafir nak kaning-kaning neng mula ma jara neng madok moliate ma tu inatta nama belwi dungi hudul manasida di julu ni meja neng madok hata no di hata nadinggan ala di dok musafir ma inang tung nabur judo hoinang songon las niro aku mangidaho di jakokau di bagas muna mertuaon piga-piga ario las rohaku ninna musafirna luar biasa dido imana ma adong dison sampit nabui benokku mengubah ima mangkok na di julut tahun huluba mau gabe mas ninna jala hulia mati hoinang alai roma inatta na mabelwi ma mamang dang perlu diau mas na nilimon ninna ma songon nabi ma amatta musafiri dungi didok ma bahasa ditolak koinang api mas nabelga ni makukun nasucuku do pedro haminang atau molosongoni pajono matson buat ma hudun ninarbani pangalopan dan hudun nabelgai dungi tor dilotak ma huduni do sampi ne turberubah ma gabi mas dungi dilem matu inatai alai dang tong inatta na bali ma mamang dang berminat tau tu mas bel nasabel gani hudunon din narupani dungi itu Roma amata musafiri atau molosongon inang pada masa mejai asa turlotak dina itu di pada winatai metur dilotak mamejai dungi gabi berubah ma gabi masuk belga ma nasabel gani mejai ma dungi diliam ma tu inatai alai Roma inatta nama beli dido iba nama aupe deng pola lomora kui amangnin dinarwani musafiri atong ado na lomorham songon na aga emosi mana dir lomonerham ninna iba na rupani dungi notai na beli ima imara amang lomoraku sampiti madiau basa asa molununga ilekuto sampiti hulota matuho gabi bui maho emas ninna marupani itorping sama musafiri aliharan yang dohonon sian baritai dia wakadongan
lapatan 6 bahwa nabalga imana kaningani sampit naido yang merubah itu bukan yang terjadi berubah dan gabi masing, tetapi langsung imana kani bonanaido nama bainido hataido firman ido neneng ido tanak kengani ido neneng dohonon ni baritai dan alani jolmana, tetapi firman itu ido baina dia makadong sahapur siaon molo taida di bagasa turputon tung masai menari situ tudo ipake Tuhan Yesus sada upama imana kain di bahaya tudus lahom pamurahon haraja banwagi cangi tutonga-tonga na toropi di ko barhon imana ma ima songon batu ni siarom nabi nua ni sahalak lahu manabur tuporla dohot imana kaningani ragi dia makadonga sahapur siam aharuna yang berengota di bagasan turpukon nani dolhon di turpukon asa adong piga-piga hal nanaing dohonon natu hita asa dipakai Tuhan Yesus pedisor rupani nakaningan ima upame pamurahon na toropinang pamurah kita iba ini mana do ima nakeng harajau banogi cangi diperhatulus di songon batu ni siar lapatana di patorang Yesus do ima hadirion taringot tu harajau banogi cangi diperhatulus di songon batu ni siarom bahado lapatana batu ni siaromi na dibuat jala na disabur manang na disuan di sadaporlak batu siaromi ima batu na mekmet ni ima butir manang sesawi molo dia ala jahudi rupani boni nang geleng mai na bui songon na teida songon biji ni boni ni hera kol rupani ima biji manang batu ni siaromi alai nang berengota di sedopama ni Tuhan Yesus nampe met ima boni ni sawi nakangani alai molo tarsuan jala tubuh boni i bangiri do ni kumaropani bahasa lausido ubalga sianak kasusuanan termasuk nakini dok sian ikaurata pola do gabe di dok nakangani gabe hirahau na balga kurang lebih dari 4 meter ni ngomaropani kurang lebih 4 sampai 5 meter alanya gabe do nakang gabe hau na balga gabe marasar madisi akapidong tutu naneng le dohoron si asa sian batu syarona keng name meti bangwa madok mangajak tu hita dui unang layas rohata tuaka name met unang layas rohata tuaka na marsud na anak sesada tuaka na pogus tuaka na somar diga-diga songon edeni si buntora situ orang di unang layas roha rupani molo ro udan bangirido molo sanga nunga berubah buido gabi malasak nita marupaning ido ubaina dido nakengani imana do boni na mekmet alenang pe boni na mekmet nakengi ido Tuhan Yesus alai gabi ibana do nebalka gabi buido imana nakengani inganan niaka sarang nipidong para sarang nipidong aharonan dohonon na disi asa yang dohonon ni Tuhan Yesus do marhiti upamay asa unang holan status teida rupani unang ala nami met teida alai didok nakaingani asa erga idorana teida nang sian Tuhata Yesus Kristus molo di patorang piharajon di batan ima taringot tu Yesus naro si keluarga na mekmet alai gabi do na belga di Portibio nasa goar ni Yesus do na belga di Portibio ido na nang benota boni i hatai songoni nang sisiani se 10 halak alai nuai ngamer miliar gabi sisiani Tuhan Yesus mekmet alai nunga gabi belga ni tamarupani manang namar lapata di sian juk do tadok korupani asa unang hita merasa di status nagelengi nakengani asa unang teida rupani
hagelengon alai molonu nga berubah jalan nga bertumbuh berkuasa doi. Berkuasa nak kengani gabi bui pauliuli paluahon. Hasurungan tai manak kengani. Alani pertumbuhannya alai idotama dia bisi ima boni dang sian hamit metone alai kita mengukur haburju di jolme sian panangi honna do sian pangoleonna di hatani di bata. Tentu sehali itu neng acara na hita. Bohan hita songon boni na pinasa ni di bata. Tentu saya nak kengani ngebegabi bui hita ima parasaran ni pidong. Abu hita nak kengani ima mempengaruhi. Abu hita nak kengani ima mebuan aka dia mai para marasar dot gabi bui bertumbuh dot bui inganan perlingguman merlinggum mangat pangasadean itu na yang berenggota gabi berubah menjadi pohon yang besar. Nah pada wahun idota nak kengin didot Tuhan Yesus mami muse taringot tu upame harajan bano gicangi di parhatulus do songon itak nanya soman. Bahasa didot Yesus songon ni harajan bano gicangi songon itak nanya soman. Ala dipakai Yesus do di si ima songon pengaruh lapatanna fermentasi manang ragi nakengani itaki ragi ai oti donian itaki molohia dora tapake sada ragi rupani itak nanya soman lahu songon tadok majo mabain tape buido tape sakara jengnabel ga alai holan sada do holan otik do tapake ragi lapatanna holan na sebelgani pukul do kelereng ragi alai buido tapi buido gadong sa sehurun manang sa sakarajeng label gabi bui berubah menjadi tape menjadi asam menjadi imanake songoni dakinange lapatan na songoni di do dakingani nia soma buido gabi ragi dakinane somani bui tuk laho manga somi itak na pesa tuluapang nin narpani jala asom salu na dibayan binani ragi lapatan na ada yang tadi sing ima pengaruh ngulu manang kualitas ta jadi adong na teida di si kualitasnya apor siap tai na lapatan na apor siap tai nangpe jol mana me duhitanya di bangsot tong 3% mahita nagabe siton Kristus alai nampe me tita iku buido gabe songon itak nana saman seperti ragi bugu mempengaruhi nampe otik kita mempengaruhi dengan iman na mangulu hita di bagasa kapor siap di bata alapatana sa masai uli situ turun kita mengarahkan supaya kita memakai standar iman akan standar ni di bata dan standar ni jolma mulu standar ni jolma do barang adong ni ngomaro pali ikon namora ro ko parpangkat do hita ikon na hebat do hita ale mulu standar di bata justru ipuka do sian name met jala dipuka do sian iman akan ngani aka ba ido nakangani pengaruh ni tamarupani lapatanna dang gawisian hamoroni alai kubuita di hamit metode tape nakangani bisa mengandung kadar mempengaruhi asa di situ berengota pengaruh do pengaruh name do pengaruh na hurang dinggan do manang pengaruh tu na hurang na dinggan manang na hurang dinggan do pengaruh ta ala bui do halak di pertikian pengaruh na dang ita na dinggan dan itak nane soman natu dari alai gabi itak na corbut na harus diblokon lapatan na gabi basi buido mempengaruhi itak gabi sursar gabi terjadi ima nakani porang gabi terjadi keributan terjadi ima pertempuran terjadi maka kagaoro dan maupun pengaruh na dingga kita gudang halak na songoni di lapatan yang dohon di Yesus ima bagaimana kita akan melihat pengajaran Yesus di sini sebagai pertama tadi adalah biji manang batu ni syaromi apakah kita yang kecil bisa mempengaruhi menjadi imana keng tempat berteduh baru budi ta songon itak nenek somarak yang mempengaruhi tunadinggan manang tunaroa asa masai manat do nang dohon di Tuhan Yesus di bagasan ngurutta di son imam songon neng mengajak kita maka porsiai jala magudang di bagasat Tuhan ini. Obar tu sido neng ajakon ni turpukot tu hita.
Lau mangaraho kita do asa unang mabiar, mana unang tahu to kita laho makataho do makatindak kon hasitongan di bata. Nampe parmek metita di portibion. Gariare kodohono taru di hamek meto teima lem tapa solho tu di bata. Asa gabe haholonga kita. Dia kana humaliang, dia ka urota di kantor manang hidup ya. Asa unang layas rohani akahanak mangidita alamek metita. Asa unang gabi gejol mamangidita. Tetapi mereka hati-hati, mereka manat alanya ala dipakai di batahita. Asa itu dak kisongon ilustrasi bahwa si ibu janda bukan soal pengaruh yang nasing ne alai dia mau langsung firman itu dia pegang. Dia firman itulah yang menjadikan dia kepuasan dan alanet toriba mas na pengina sebel gani udun na sebel gani meja na sebel gani balangan tangi tetapi apa yang bisa menjadi ketolak firman lapatan nanang ido nang langsung tusidu hita bahwa dia jari hatan di bata hita sadarium ima bohama hita lem magudang lem makapursyang di hatani di bata tatiyo may asa lem magudak kita jala asa tarida hita nang matoras di bagasan ibadah. Amin. Mau lihat ma Tuhan hubasarwan ami turupamu marhite hatam nabadi. Amin.